Doutor Diagnóstica no Terapêutica e Hospital Nacional, encoraja a entidade roto a atuar o exercício lor-loron, onde minimiza o número moras tensão alta. Ia fulan hirat ne tensão alta hodi provoca moras fuan resista asi Hospital Nacional Guido Valadares. Tuir diretor Serviço Apoio Diagnóstico e no Terapêutico Hospital Nacional Guido Valadares, Dr. Vidal de Jesus Lopes, causa husi moras tensão alta ne, mai husi aihan nebe ema consumo lor-loron. Tamba ne, Dr. Vidal encoraja entidade hotu atu hala exercício lor-loron atu bele prevene tensão alta. Além de hala exercício, médico nemos, uso Ministério da Saúde atu hala sensibilização e informação ba entidades roto, kuna bom insa prevene an husi moras tensão alta. Neta precisa hala promoção. E Ministério da Saúde ya, ya direção ida ba hala promoção ya, precisa hala promoção, liusi promoção ida si bairro ba bairro, liusi media ou liusi modelo sirança ne, de precisa hala promoção, para itane lifestyle ne, kita nih gaya hidup nih itu tinggi harus tetuir. Tambah kita nih hahan, hahan nih diak bayi ta. Mesti itu kan lo hahan sih lo lor kita hahan nih konsumu, kita hahan ak konserva ya kita nih isin. Mesti tempo ini kita mus tinggi asal ini toksin nih, ini racun nih, perlahan akumulado, akumulado. To tempo ini nih asa bom waktu deh. To tempo ini dia nih atau reventa reventa orang. Nih asa bom waktu. Nih be rekomendasi mak nih, tinggi halo exercise, exercise hal saudável, level stress, descansa tuir horas, ini nih mak importante. Tuir dadu susi Hospital Nasional Guido Valadares moras tensão alta nih, nudar moras nebe mak resista as iya Hospital Nasional Guido Valadares, no durante nih halakon ona ema barat nih video, Azina Lola Jacinto Fuca GMN.